tenen ta de ban bo zon me je ba me nyam jam ga ron je je ba de da dan je je ba la nge on ben ga ron ti do ma yam na ba la nge de ko de de na de da ron na ba de de ko de na ba de de na ba ta de de na ba ya zo ta na ma ti zon me je ga ngi ro na ro ha ha o ba ga na da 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 ma me de de ro ma zo ma ya zo ro ha ben drama şiri ro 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 ranin do jen du gu ren jo ro na gu jo sum la sa jo ro gu jo sum ye ka den ba da chi ye nam ba ran da be den ba da chi jen ji de lo wa me be den ba da shi do ji ro nam ba ro ve ha den ba da tu ba yan ro me nyen da ja wa na ge ka den ba da den ba ji be bi ma ra ve sim jen da ve ji da tam je sim ba jen ji den den da jo ro ju ro ji ne yan za ne be za hon ku jan da Diyan zan, bir be zan kuşan da Zan, dan, hoy, hoy, man, diyan, zan, diyan, diyan, boy, diyan, dan Man, diyan, dan, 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 man, diyan, dan, diyan, Ya? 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 Ya?